Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara lakohi uza nia fotografia iha Kódigu Sivíl. Ho asuntu ne'e, sosiedade sivíl husu governu presiza halo ezame no investiga. Deklarasaun ne'e hato'o husi Diretór FONGTIL Valentim Pinto ba jornalista iha Salaun Haak Farol, Tersa ne'e. Nia dehan, Primeiru-Ministru rejeita atu uza nia fotografia ba iha Kódigu Sivíl, tanba saida mak ministériu tenke uza. Ida-ne'e governu presiza halo ezame no investiga. Tenke tau duni imajen ida ne'ebé ke ema hotu-hotu sai hanesan na'in. Logo Ministériu Justisa ninian ka ou tau ita-nia logo be RDTL ka ida-ne'e natoon ona, natoon ona. Maske lei ida-ne'e prodús iha governasaun ida be ne'ebé ke atuál Primeiru-Ministru lidera, mas ha'u hanoin la natoon para uza ninia fotografia. Ita respeita Primeiru-Ministru ninia desizaun atu la aprova uza ninia fotografia iha dokumentu. Diretór Valentim hateten presiza husu ema ne'ebé mak inisia tau fotografia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba Kódigu Sivíl ne'e, tanba tenke responsabiliza. Nune'e mós Diretór Haak Feliciano da Costa Araújo hateten ida-ne'e violasaun mai husi Ministériu Justisa rasik. Diretór ne'e konsidera la presiza tau imajen mós líder karizmátiku famozu nanis iha Áfrika, Europa, Ázia ema koñese. Ne'e bele mai husi Ministériu da Justisa rasik. Ema na'in rasik agora hatete deklara katak nia la konkorda. Be ita hakarak atu buka ne'e para maun boot atu gaba ita ka. Katuas ne'e ita atu hatete dehan la'ós Timor-Leste mak nia tenar. Nia iha rai-liur sira-ne'e famozu tiha ona, ema koñese nia muito bem. Mas nusá mak ita tenke halo buat ida-ne'e? Ne'e signifika para ita hatudu ba ita-nia maun boot katak dehan ó servisu di'ak ka. Nusá la halo buat seluk? Nusá la haree kona-ba be problema ba rai ninian? Emerenciana Pinto, STL News.